Job zabrał głos i powiedział, słuchajcie jeszcze raz mojej mowy, może to starczy mi za pociechę. Dopuśćcie też i mnie do słowa, a potem gdy ja powiem, możecie szydzić ze mnie. Czy to na ludzi się ja użalam, czy niesłusznie wzburzona jest dusza moja? Spójrzcie na mnie i niech was groza przejmie i połóżcie rękę na swoje usta. Mnie samego, gdy o tym myślę, ogarnia przerażenie. Dreszcz przeszywa moje ciało. Dlaczego to grzesznicy żyją, starzeją się, a nawet wzrastają w sile? Potomstwo ich utrwala się przed obliczem. Wnukowie wzrastają na ich oczach, w domach ich pokój, obca im trwoga i rózga boża nie wisi nad nimi. Ich byk jest zawsze płodny, krowa ich cieli się, a nie roni. Ich dzieci biegają jak owce Młodzież ich skacze radośnie Trzymając w rękach bębenki i harfy Tańczą przy dźwiękach piszczałki W szczęśliwości pędzą dni swego życia W pokoju zstępują do szeolu A przecież mówili do Boga Oddal się od nas Twoich dróg nie chcemy poznawać Kimże jest wszechmogący Żebyśmy mu służyli I na co się nam zda modlitwa do niego Patrzcie czy w rękach swych nie trzymają szczęścia, ale rada bezbożnych daleka jest ode mnie? Czy często się zdarza, że lampa bezbożnych gaśnie, czy wyniszcza ich srogo gniew Boży? Czy stają się słomą na wietrze lub plewą pędzoną wichurą? Bóg zachowuje cierpienia dla ich synów. Niechże Jego samego ukaże, niech On to odczuje. Niech własnymi oczyma ujrzy swoją klęskę, niechaj wypije gniew wszechmocnego, co go może obchodzić dom po jego śmierci, gdy liczba jego miesięcy przecięta, ale czy można uczyć Boga mądrości jego, który sam sądzi najwyższych? Jeden umiera w pełni swej siły, u szczytu szczęścia i spokojny, boki jego sadłem pokrytej, szpig jego kości świeży, Drugi umiera z goryczą w duszy, nie zaznając nigdy szczęścia. W ziemi zaś leżą razem. Robactwo ich obu pokrywa. O tak, już znam wasze myśli i zamierzenia, jakie przeciw mnie knujecie. Mówicie, gdzież jest dom możnego, albo namiot, w którym mieszkają, nieprawi? Czyż nie pytaliście podróżnych i czy nie znacie ich znaków? Oto grzesznik w dniu klęski zostaje ocalony I w dniu gniewu uchodzi przed karą Kto mu w oczy złe życie zarzuci I kto mu odpłaci za to, co złego uczynił Uroczyście do grobu go odprowadzą I mogiły jego strzec będą Bryły ziemi będą mu lekkie Za nim pójdzie cały naród Przed nim tłum nieprzeliczony Czemu więc pocieszacie mnie na próżno? skoro odpowiedzi wasze fałszem są tylko. Elifas z Temanu zabrał głos i powiedział, czy człowiek może pomóc Bogu? Tylko sobie samemu mędrzec pomaga. Czy wszechmogący ma korzyść z twojej cnoty? Czy zyska na tym, że drogi twe prawe? Czy to za pobożność twoją cię każe i przed sąd swój cię wzywa? Czy raczej nie za to, że złość twoja wielka, a winy twoje bez granic? Bezprawnie brałeś zastaw od swoich braci i nagich z odzieży obdzierałeś. Nie napoiłeś spragnionego i chleba odmówiłeś głodnemu. Kto ma pięści do tego, kto ma kto ma pięści do tego należy ziemia i kto ma poważanie, ten ją posiędzie. Wdowy odprawiałeś z niczym, sierotom opadały ręce. Oto dlaczego sieci cię oplątują i nagły strach cię przeraża twoje światło się zaćmiło nie widzisz już a wezbrana woda cię zalewa czy bóg nie jest na wysokościach niebios z nieba patrzy na gwiazdy jakże są wysoko a ty mówisz sobie cóż tam wie bóg czy może sądzić poprzez chmury chmury są mu zasłoną nie dostrzega i po kręgach niebios się przechadza Chcesz kroczyć po starych drogach, które wydeptali bezbożni? Oni zginęli przed czasem. Rzeka zalała ich ziemię pod nogami, a jednak wołali do Boga odejdź od nas i cóż może nam uczynić wszechmogący? On to napełnił ich domy dobrami. Dalekie ode mnie są myśli bezbożnych. Sprawiedliwi widzieli to i radowali się. Człowiek niewinny szydzi sobie z nich. Otóż niszczeje ich własne mienie, a bogactwa ich ogień pochłania. Pojednaj się więc z Nim i bądź szczęśliwy, a dobra Twoje będą Ci oddane. Przyjmij, Jezust Jego pouczenia i zachowaj Jego słowa w swym sercu. Jeśli wrócisz do Wszechmocnego w pokorze i usuniesz z namiotu swego nieprawość, jako proch stanie się dla Ciebie złoto. Złoto ofiru jako kamienie potoku, wszechmogący będzie dla Ciebie skarbem i górą srebra stanie się dla Ciebie. Wówczas wszechmogący będzie Twym miłowaniem i ku Bogu wzniesiesz swe oblicze. Będziesz go wzywał, a On Cię wysłucha, a Ty śluby swe wypełnisz. Cokolwiek zamierzysz, to ci się spełni. Na drogach Twoich zajaśnieje światło. On Pychę wyniosłych uniżył, wspomaga zaś tych, którzy mają wzrok spuszczony. On wybawia człowieka niewinnego i ty będziesz wybawiony przez czystość rąk swoich. Job zabrał głos i powiedział, również dziś moja skarga jest gorzka, bo ręka jego ciężka sprawiła moje narzekanie. O gdybym ja wiedział, gdzie go znaleźć, dotarłbym aż przed jego tron, wyłożyłbym przed nim swoją skargę sądową, napełniłbym me usta dowodami, poznałbym słowa jego odpowiedzi, wiedziałbym, co on chciałby mi powiedzieć. Czy użyłby swej siły, aby się ze mną prawować? Nie. Raczej zwróciłby na mnie swą uwagę, On dostrzegłby w przeciwniku człowieka prawego, na zawsze uwolniłby mnie mój sędzia. Gdy pójdę na wschód, tam go nie ma, na zachód też go nie dostrzegam. Szukam na północy, nie widzę go, zwracam się na południe, także go nie znajduję. On jednakże zna moją drogę i miejsce postoju, z próby jego wyjdę czysty jak złoto. Śladami Jego stóp postępuje moja noga, strzegę Jego drogi i nie zbaczam. Rozkazami warg Jego nie gardzę, słowa ust Jego zachowuję w mym sercu. Gdy On postanowi, któż to zmienić zdoła, czego On zapragnie, to wykona. On wypełni zamierzenia swoje, jak wiele jest na to dowodów. Dlatego drżę przed Jego obliczem. Na samą myśl o tym lęk przed Nim odczuwam. Bóg lękiem napełnia me serce, wszechmogący mnie przeraża. Omal nie zginąłem od ciemności, a w mrokach się kryje moje oblicze. Czemu wszechmogący tajemnicą okrył czasy i wierni Jemu nie znajdują dni Jego? Przestępcy granice przesuwają Trzodę kradną wraz z ich pasterzem Osła zajmują sierotom Wołu wdowy zatrzymują zastaw Ubogich spycha się z drogi Biedni w kraju wszyscy kryć się muszą Jak dzikie osły na pustyni wychodzą za swą pracą Powracają wieczorem bez chleba dla dzieci W nocy na polu kłosy obrzynają W winnicy bogacza zbierają grona Nago, bez odzienia noc spędzają, żadnego okrycia nie mają na zimno, przemoczeni burzą górską, bezdomni do skały się tulą, sierotę odrywają od piersi i od ubogich biorą zastaw. Chodzą nago, bez odzienia, zgłodniali dźwigają snopy, Pośród murów schodzi im południe, a choć grona tłoczą, są spragnieni. Z miast wznoszą się jęki ludzkie, dusze uciśnionych o pomoc wołają, ale Bóg nie zważa na ich wołanie. To są ci, którzy żyją w świetle i drugiego uznać nie chcą, a ścieżkami jego nie chodzą. Morderca wstaje pośród ciemności, by zabić ubogiego nędzarza. Po nocy skrada się jak złodziej. Oko lubieżnika czyha w mroku. Mówi on sobie, nikt mnie nie spostrzeże. I zasłonę na twarz zarzuca. Podczas ciemności domy podkopują, które za dnia sobie oznaczają. Bo światła oni nie znoszą. Dla nich poranek jest ciemnością. Przywykli do nocnej pomroki. Bezbożny lekko unosi się na powierzchni wody przeklęty jest jego dział na ziemi nie wraca na drogę do swoich winnic posucha i upał wchłaniają wody śniegu podobnie jak szeol grzeszników zapomni o nim łono matki stoczy go jak słodycz robak imienia jego nikt nie wspomni nieprawość jak drzewo będzie wycięta Dręczył niepłodną, która nie rodziła, wdowie nie świadczył dobra, siłę ma, by pokonać mocarzy, wstaje rano, ale niepewny jest życia, dano mu nadzieję bezpieczeństwa, oczy Boga czuwają na jego drodze, wywyższyli się na krótko i odeszli, upadli, wyrwani jak malwa, ścięci jak czubek kłosa. A jeśli tak nie jest? Kto udowodni mi kłamstwo i w nicość obróci me słowa? Bildat z szułach zabrał głos i powiedział. Przy nim panowanie i groźna potęga, on ustanawia pokój na wysokościach, czy podobna zliczyć jego siły? Nad kim nie wschodzi jego słońce? Jak człowiek może się uważać za sprawiedliwego przed Bogiem i za czystego, Zrodzony z niewiasty. Oto sam księżyc jest bez blasku, nawet i gwiazdy nie są czyste w jego oczach. A cóż dopiero człowiek, robaczek i syn człowieczy, maleńka larwa? A Job zabrał głos i powiedział: Tak to potrafisz pomóc bezsilnemu i wzmocnić słabe ramię? Tak to doradzasz niemądremu, ukazując pełnię swego rozumu? Do kogo kierujesz te słowa, i z czyjego natchnienia przemawiasz? Umarli drżą pod ziemią, ocean i wszystko, co w nim żyje. Szeol przed nim jest odkryty, Jabaddon bez zasłony. Północ rozpościera nad pustką, i Ziemię zawiesza nad próżnią. Wody zamyka w chmurach, i obłoki nie pękają pod nim. On zaciemnia pełnię księżyca, swój obłok nad nim rozciąga, wodą zakreślił granice, oddzielił światło od ciemności. Słupy niebieskie się chwieją, drżą przerażone jego gromem. Mocą swą wzburzył morze, mądrością roztrzaskał Rahaba, tchnieniem swoim oczyścił niebo, ręka jego przebiła uciekającego węża. Oto jest cząstka jego potęgi, jakże mało rzeczy o nim wiemy. A któż pojmie potęgę jego grzmotu? I obciągnął dalej swoją odpowiedź, mówiąc, na Boga żyjącego, który odmawia mi prawa, na Wszechmogącego, który gorzkim czyni moje życie. Dopóki dech będzie we mnie i tchnienie Boże w moich nozdrzach, wargi moje nie będą przemawiały przewrotnie i język mój nie wypowie podłości. Dalekim od tego, abym wam przyznawał słuszność, jak długo żyć będę, bronić będę mej niewinności. Przy sprawiedliwości mojej obstaję i przy niej trwać będę. Sumienie nie wyrzuca mi żadnego z dni moich. Niech wróg mój dzieli los bezbożnika i mój przeciwnik niesprawiedliwego. Czegoż bowiem może spodziewać się grzesznik, gdy ginie, gdy Bóg odbiera mu życie? Czy Bóg wysłucha jego wołania, gdy porazi go nieszczęście? Czy wszechmogący będzie mu pociechą? Chociaż wciąż wzywał Boga, pouczam was o Bożym działaniu. Niczego nie kryję o wszechmogącym. Wy sami jużeście to oglądali. Po cóż więc próżne słowa? Taki oto jest los grzesznika u Boga i dziedzictwo przydzielone cię przez Boga. Jeśli rozmnożą się Jego Synowie, czeka ich miecz, a potomstwo Jego nie nasyci się chlebem. Zaraza pochłonie tych, którzy po nim pozostaną, a wdowy po nich nie będą ich opłakiwały. Jeźli nagromadzi srebra jak piasku i szadna sprawia jak prochu, on przygotuje, a sprawiedliwe je przywdzieje i srebro otrzyma niewinny. Zbudował swój dom z pajęczyny, jak szałas postawiony bez stróża. Położy się bogadzi i nie powstanie, otworzy oczy i niczego już nie ma. Groza go ogarnia w dzień jasny i w noc przeraża go burza. Porywa go wiatr wschodni i pędzi, nagle wyrywa go z jego miejsca. Bóg rzuci go bez litości. Z jego ręki wyrwać się nie można. Klaszcze się nad nim w dłonie i wygwiżdże się go z jego własnego miejsca. Tak przecież istnieje kopalnia srebra I miejsce dla złota, gdzie się je oczyszcza Żelazo z ziemi się wydobywa, a miedź wytapia z kamienia Kładzie się kres ciemności Przeszukuje się wszystko, aż do głębi Kamień, mrok i ciemności Kopie się studnie, chodniki w pustyni Chętam daleko, gdzie noga się gubi Kołyszą się zawieszeni Ziemię, z której chleb się rodzi, wstrząsają od wewnątrz jak ogniem, jej skały zawierają szafir i piasek złoty w nich się znajduje, ptak drapieżny nie zna tej ścieżki i nie dojrzało jej nawet oko sępa. Nie depczą po niej dzikie zwierzęta, nawet lew po niej nie stąpał. Na twardy krzemień podnosi się rękę, wywraca się góry z korzeniami, kuje się przejścia w skalę, dostrzegając wszystko, co kosztowne. Źródła rzek się zasypuje, by skarby ukryte wydobyć na światło. Ale gdzie się mądrość znajduje? I gdzie jest siedziba wiedzy? Człowiek, nie zna jej drogi, nie ma jej na Ziemi żyjących. Głębina mówi, Nie ma jej we mnie, u mnie też nie przebywa, odpowiada morze. Nie nabywa się jej za czyste złoto i nie odważa się za nią zapłaty w srebrze. Nie można jej porównać ze złotem Zofiru, ani z kosztownym Onyksem, ani szafirem, ani złoto, ani szkło nie są jej równe. Nie wymienisz jej na czaszę z najczystszego złota. Koral czy kryształ nie są godne uwagi. Zdobywanie mądrości więcej jest warte niż perły. Nawet topas z Etiopii jest jej nierówny i na szczere złoto szacowana być nie może. Skądże więc mądrość pochodzi i gdzie jest kolebka wiedzy? Zakryta jest dla oczu wszystkich żyjących i utajona przed ptactwem niebieskim, a Badon i śmierć orzekły. Tylko do naszych uszu dotarła wieść o niej. Sam Bóg zna jej drogę, On wie gdzie jest jej kolebka, On bowiem spogląda aż na krańce Ziemi, widzi wszystko, co jest pod niebem. Gdy wiatrom ich siłę wyznaczał i wodą zakreślał granice, gdy prawo wytyczał deszczowi i drogę błyskawicą gromu, wówczas ją widział i oszacował. Przeniknął i badał do głębi, potem rzekł do człowieka, mądrością jest bojaźń Boża, a unikanie zła rozumem. Job ciągnął dalej swą opowieść i tak mówił. Kto przywróci mi dawne miesiące i dni, w których Bóg czuwał nade mną, kiedy jego lampa świeciła nad moją głową i gdy przy jego świetle chodziłem w ciemnościach. O, gdybym mógł jeszcze przeżywać lata dojrzałe, kiedy Bóg wspierał przyjaźnie mój namiot, kiedy Wszechmogący był jeszcze ze mną i młodzież moja otaczała mnie w koło, kiedy nogi w mleku kąpałem i ze skały płynęły dla mnie strugi oliwy, kiedy szedłem do bramy miejskiej i na rynku stawiałem me krzesło. Młodzież wtedy ustępowała na mój widok, starcy podnosili się i stali, książęta przerywali swoje przemowy i kładli ręce na swoich ustach. Cichnął głos przełożonych, a język ich przywierał do podniebienia, chwaliło mnie ucho, które mnie słyszało, i oko patrzących dawało świadectwo o mnie. Bo wspierałem biednego, który wzywał ratunku i sierotę pozbawionego pomocy, umierający przelewał na mnie swe błogosławieństwo, a sercu wdowy przywracałem radość. Jak szatom odziany byłem w sprawiedliwość, płaszczem i zawojem była prawość moja, oczyma byłem ślepemu, a nogami dla chromego. Ojcem byłem ubogich, sprawę obcego starannie badałem. Kruszyłem szczękę złoczyńcy i łup mu z zębów wyrywałem. Mówiłem sobie, umrę w starości, jak piasek dni moje rozmnożę. Korzeń mój wypuszczę przy wodzie, w nocy rosa spadnie na me liście. Chwała moja będzie się odradzała, a ług mój nabierze mocy w mej ręce. Słuchano mnie i oczekiwano, radę mą przyjmowano w milczeniu. Gdy mówić kończyłem, nikt nie zaprzeczał, słowa moje wchłaniali jak rosę. Jak na deszcz tak na mnie czekali, usta otwierali jak na deszcz wiosenny. Kiedy się śmiałem do nich nie śmieli w to uwierzyć i nie mącili pogody na moim obliczu. Wytyczałem im drogę i stałem na czele, występowałem jak król wśród wojska, jak ten, który strapionych pociesza, a teraz wyśmiewają się ze mnie, młodsi ode mnie wiekiem, ci, których ojców nie uznałbym za godnych, by ich położyć razem z psami mej trzody, co mi po sile ich rąk, uszła z nich wszelka moc męska. Wyczerpani niedostatkiem i głodem zbierali korzonki na pustyni na ziemi jałowej i suchej zrywali malwę i liście krzewów ich chlebem były korzenie jałowca wygnano ich ze społeczności wołano za nimi jak za złodziejem gnieździli się w rozpadlinach rzecznych, dolin, w podziemnych jaskiniach i skałach, z zarośli dochodziły ich wrzaski, pod cierniami się gromadzili, synowie przestępców, ludzie bez imienia, wygnani ze swej ziemi. Teraz Jestem przedmiotem ich pieśni, tematem ich wesołych śpiewek. Brzydzą się mną i unikają mnie. Nie wstydzą się pluć na moje oblicze, ponieważ on... On! rozluźnił mój łuk i poniżył mnie. Odrzucili wobec mnie wędzidło. Po prawicy stanęła zgraja wyrostków, odtrącają moje nogi. Torują sobie drogę na mą zgubę, poniszczyli ścieżkę moją, nastają na moją zagładę, nikt ich nie powstrzymuje. Wpadają przez wyrwę szeroką, napadli mnie jak huragan. Przerażenie uderzyło we mnie, jak wichura uniosło mą godność. Moje szczęście przeminęło jak chmura, a teraz życie ulatuje ze mnie. Owładnęły mną dni boleści, moje kości bardziej rozpalone niż kocioł, zgryzoty moje nie pozwalają mi spocząć. Z całej siły uchwycił mnie za szatę, uciska mnie jak kołnierz mej tuniki, cisnął mnie do błota. Stałem się jak pył i popiół. Wołałem cię. Ale mi nie odpowiadasz. Staję przed Tobą, ale nie zwracasz uwagi. Stałeś się dla mnie okrutny. Prześladujesz mnie całą siłą swej prawicy. Unosisz mnie i pozwalasz rzucać wichrowi. Rozwiewasz całą mą nadzieję. Wiem dobrze, że wiedziesz mnie ku śmierci. Do domu przeznaczonego dla wszystkich śmiertelnych. Czy podnosiłem rękę przeciw ginącemu, kiedy w nieszczęściu przyzywał sprawiedliwości, czy nie płakałem nad tym, który żył w strapieniu? Czyż moja dusza nie współczuła z ubogi? Oczekiwałem dobra, a dosięgło mnie zło. Spodziewałem się światła, a przyszedł mrok. Wnętrzności moje burzą się nieustannie, bo spadły na mnie dni utrapienia. Chodzę szczerniały, lecz nie od słońca. Powstaję w gromadzie i wołam o pomoc. Stałem się bratem szakali i towarzyszem młodych strusi. Skóra poczerniała na mnie i kości moje spalone. Od gorączki i zamieniła się moja harfa w lament, a fled i gra pieśni płaczących. Przymierze zawarłem z moimi oczyma, aby nigdy nie wejrzeć na dziewicę, bo jakiż dział mógłbym mieć u Boga w górze? Jakież dziedzictwo u Wszechmogącego na wysokościach? Czy dziedzictwem przestępcy nie jest zatracenie? I ucisk dla tych, którzy oddają się nieprawości? Czy On nie widzi dróg moich i wszystkich moich kroków nie liczy? Jeśli m kroczył drogą oszustwa, jeśli swoje kroki stawiałem podstępnie, niech mnie położy, Bóg, na wadze sprawiedliwej i niech pozna moją niewinność. Jeśli moje nogi zboczyły z drogi sprawiedliwej, jeśli za okiem moim poszło moje serce i nieczystość przylgnęła do moich rąk, wtedy niech to, co ja posieję, inny spożywa. Niech potomkowie moi z korzeniami będą wytraceni. Jeśli serce moje uwiodła kobieta i jeśli czaiłem się pod drzwiami bliźniego, Niech innemu obraca żarna moja żona i niech się inni nad nią pochylają. Byłby to bowiem czyn bezecny i występek zasługujący na sąd. Bo jest to ogień, który pożera doszczętnie, który strawiłby wszystkie moje dobra. Jeśli nadużyłem prawa sługi lub służebnicy mojej, gdy ze mną spór wiedli, cóż zrobię, gdy Bóg powstanie, jeśli zażąda, bym zdał sprawę? Czy ten, który mnie ukształtował w łonie matki, nie ukształtował i jego wewnętrznościach? Czym prośbę bogich odmówił, dopuściłby w smutku tonęły oczy wdowy? Czy sam jadłem moje pożywienie i nie podzieliłem się nim z sierotą? Jak ojciec bowiem, tak on od dziecka mnie chował, od łona matki kierował mymi krokami. Jeśli widział ginącego bez ubrania, i nędzarza bez okrycia, czy jego biodra mnie nie błogosławiły, że się zagrzał wełną moich owiec, jeśli podniósł rękę na sierotę, widząc w bramie poparcie dla siebie, niech barki moje odpadną od szyi, niech ramię moje w łokciu będzie wyłamane. Lękam się bowiem kary Bożej i nie ostałbym się przed Jego majestatem. Czy w złocie ufność pokładałem, czy rzekłem dobryły złota, tydzie jest moja nadzieja? Czy radowałem się z mego wielkiego dostatku i ze skarbów, które zdobyła moja ręka? Gdy patrzyłem kiedyś na słońce w blasku jego światła i na księżyc wspaniale wschodzący czy uległo potajemnie moje serce i moja ręka słała pocałunek? To byłoby występkiem godnym kary, śmierci, zaparciem się Boga w wysokości. Czy cieszyłem się z upadku mego wroga i radowałem się, gdy dosięgło go nieszczęście? Nie pozwoliłem grzeszyć memu językowi, ani rzucać przekleństwa na jego życie. Czy nie mówili ludzie z mojego namiotu? Czy jest ktoś, kto się nie nasycił mięsem u niego? Obcy nie nocował nigdy na dworze. Drzwi moje otwierałem zawsze podróżnemu. Czy okrywałem jak inny swoje występki i chowałem za zanadrzu mym przestępstwa? Czy z bojaźni przed licznym tłumem, z obawy przed wzgardą moich bliskich milczałem, za próg nie wyszedłem? O, gdybym mógł znaleźć kogoś, kto by mnie wysłuchał. Oto mój podpis – Niech mi wszechmogący odpowie, niech przeciwnik mój pisze oskarżenie. Zgoda, na plecach własnych je poniosę, opaszę nim, opaszę nim głowę jak kroną, wyliczę wszystkie me kroki, stawię się przed nim jak książę. Czy skarżyła się na mnie ziemia i razem z nią płakały jej zagony? Czy jadłem jej płody bez zapłaty, czy napawałem goryczą ich właścicieli? Niech ciernie rosną zamiast pszenicy i chwasty na miejscu jęczmienia. Trzej mężowie przestali odpowiadać Jobowi, ponieważ w oczach swoich uważał się za sprawiedliwego. Wtedy wybuchnął gniewem Elichu, syn Barakela, buzyta ze szczepu ram. Gniew jego zapłonął przeciw Jobowi, ponieważ ten uważał, że on miał słuszność, a nie Bóg. A nie Bóg. Rozgniewał się też i na trzech jego przyjaciół, że nie znaleźli właściwej odpowiedzi i potępili Boga. Ponieważ byli starsi od niego, Elichu odkładał swoją rozprawę z Jobem, a gdy Elichu zauważył, że trzej mężowie nie mają już nic do powiedzenia, zapłonął gniewem. I Elichu, syn Barakela, zabrał głos i powiedział: Jestem jeszcze młodzieńcem, wy zaś starcami. Dlatego lękałem się, o nieśmielony, wyjawić Wam moje zdanie. Mówiłem sobie, niech przemówią lata, niech ludzie wiekowi wykażą mądrość. Ale to duch jest w człowieku, i tchnienie wszechmocnego daje mądrość. Nie tylko starsi wiekiem posiedli mądrość, i nie zawsze starsi mają słuszne rozeznanie. Dlatego mówię, posłuchaj mnie, przedstawię także moje zdanie. Oto wysłuchałem słów Waszych, nadstawiałem ucha na Wasze wywody, gdy staraliście się pogłębiać Wasze przemówienia. Słuchałem uważnie. Oto nikt z Was nie przekonał Joba, żaden mów Jego nie obalił. Nie mówcie, znaleźliśmy mądrość, sam Bóg Mu odpowie, ani człowiek. Nie przeciwko mnie On mówił, odpowiem Mu innymi niż Wy słowy. Zamilkli. Już nic nie odpowiadają, słów im zabrakło. Czekałem, ponieważ się nie odzywają, zatrzymali się i już nie odpowiadają. Teraz ja odpowiem ze swojej strony i także przedstawię swoje przemyślenia. Bo napełniony jestem słowami i duch mój mnie przynagla, moje serce jest jak zatkane wino, które rozsadza skórzany bukłak. Będę mówił. Będę mówił, aby ulżyć sobie. Usta otworzę i odpowiem Nie będę miał względu na nikogo Nikogo głaskał nie będę Ja schlebiać nie mam zwyczaju Stwórca mój bowiem odtrąciłby mnie od razu Zechciej ojobie posłuchać słów moich Nakłoń swe ucho na wszystkie me wywody Oto patrz, otwieram usta I wysuwam mój język spod niebienia Ze szczerego serca pochodzi moja mowa Czystą prawdę wypowiedzą moje wargi Duch Boży mnie stworzył, i tchnienie wszechmocnego ożywiło. Jeśli potrafisz, obroń się, wystąp przede mną i staw mi czoło. Oto przed Bogiem jestem równy Tobie, ja także z gliny jestem ulepiony. Strach Twój przede mną niech Cię nie przeraża. Moja ręka nie zaciąży nad Tobą. A jednak Tyś mówił do moich uszu, dźwięk Twoich słów słyszałem. Jestem ja czysty, bez grzechu, niewinny i nie ma we mnie skazy. A oto on wymyślił przeciwko mnie zarzuty i za wroga swojego mnie uważa. Na nogi me włożył okowy i strzeże wszystkich moich kroków. Oto pozwól, że powiem: to ty nie masz słuszności, bo wyższy jest Bóg nad człowieka. Dlaczegoś się więc z nim spierał? Dlatego że ci na wszystko nie odpowiada, Bóg bowiem raz w ten sposób przemawia, a drugi raz winny, ale się tego nie dostrzega przez sny, przez nocne widzenia, gdy sen głęboki spada na ludzi i w czasie ich odpoczynku na łożu Wtedy otwiera on uszy człowieka i przez widzenia przestrasza ich serce, aby człowieka odwieść od nieprawości i kres położyć pysze śmiertelnego. Aby Jego duszę zachować od grobu i jego życie od zejścia do świata podziemnego. Upomina przez cierpienia na Jego łożu i przez nieustanne bóle Jego kości. Kiedy czuje obrzydzenie do pokarmów, dusza Jego odrzuca przysmaki, gdy Jego ciało marnieje w oczach i ukazują się kości, których przedtem nie było widać, dusza Jego do grobu się zbliża, a życie do miejsca umarłych. Jeśli jest wtedy przy nim anioł, pośrednik jeden z tysiąca, który poucza człowieka o jego powinności, jeśli on zlituje się nad nim i powie, zachowaj go od zejścia do grobu, znalazłem okup za niego, wówczas jego ciało odzyska młodzieńczą świeżość i będzie jak za dni swej młodości. Boga będzie wzywał i on mu pobłogosławi, pozwoli mu patrzeć w swoje oblicze i przywróci człowiekowi dawną sprawiedliwość. Będzie śpiewał pośród ludzi i powie: Zgrzeszyłem, sprzeniewierzyłem się prawości, a on nie odpłacił mi według mojej winy, zachował mnie od zejścia do grobu i moje życie znowu ogląda światło. Patrzcie, wszystko to Bóg uczynił. Po dwakroć i trzykroć razy przez wzgląd na człowieka, aby uwolnić jego duszę od śmierci i aby promieniał światłością żyjących. Uważaj obie, i posłuchaj mnie, zamilknij, a ja będę mówił. Jeśli masz co na obronę, to przemów, powiedz, bo chciałbym przyznać ci słuszność. Jeśli nie, słuchaj mnie, ucisz się, a ja nauczę cię mądrości. Elichu rozprawiał dalej i tak powiedział: Słuchajcie, mędrcy, słów moich. Wy, uczeni, nadstawcie na mnie uszu. Ucho bowiem rozpoznaje słowa, jak podniebienie smak pokarmów. Rozsądźmy, co dla nas jest słuszne, rozważmy między sobą, co dobre. Job bowiem powiedział: Jestem sprawiedliwy, ale Bóg odmawia mi słuszności Wbrew słuszności zostałem kłamcą Nieuleczalna jest moja rana, choć jestem bez grzechu Gdzie jest człowiek podobny do Joba, który pije o Belgii jak wodę Obcuje ze złoczyńcami i przestaje z ludźmi bezbożnymi Powiedział bowiem, na nic się zda człowiekowi, gdy żyje w przyjaźni z Bogiem Posłuchajcie mnie przeto, mężowie roztropni Daleko jest Bóg od bezbożności, wszechmogący od nieprawości, odpłaca człowiekowi według jego czynów, każdemu oddaje to, na co zasłużył. Nie, naprawdę, Bóg nie działa niegodziwie, wszechmogący nie narusza sprawiedliwości. Któż to mu powierzył ziemię, któż oddał mu świat cały? Gdyby powstała myśl w jego sercu, by dech i tchnienie do siebie zagarnąć, zginęłoby wszelkie ciało i człowiek w proch by się obrócił. Jeśli masz rozum, posłuchaj tego. Nadstaw uszu na moje słowa. Czyż istotnie wróg praworządności mógłby rządzić? Czy ośmielisz się potępić sprawiedliwego i wszechmocnego? On do króla mówi nikczemniku, a do książąt złoczyńcy. On nie ma upodobania w książętach, bogacza nie stawia nad biednego, wszyscy bowiem są dziełem rąk jego. Nagle umierają, giną w środku nocy, gdy narody się burzą, oni przemijają. On cię mięsce bez trudu usuwa, oczy jego śledzą drogi człowieka, wszystkie kroki jego widzi. Nie ma takiej ciemności ani mroku, gdzieby się skryć mogli sprawcy nieprawości, bo on nie posyła człowiekowi wezwania, aby się stawił na sąd przed Bogiem. On łamie mocarzy bez przewodu sądowego i innych na nich miejsce ustanawia. Zna on bowiem ich uczynki, mocą ich obala i miażdży, chłoszcze ich jako grzeszników na miejscu widocznym dla wszystkich, ponieważ odstąpili od niego. I wzgardzili wszystkimi jego drogami. Z ich przyczyny krzyk biednych dotarł do niego, a on słucha wołania uciśnionych. Gdy Bóg przestaje działać, kto go potępi? Gdy skryje swe oblicze, kto go dostrzeże? On czuwa nad narodami i nad każdym człowiekiem, aby bezbożnik nie sprawował rządów i nie był pułapką dla ludu. Gdyby on rzekł Bogu, Zwiedziono mnie, nie chcę już grzeszyć, pokaż mi czego nie widzę, a jeśli mnie prawość popełnił, poprawię się. Czy według ciebie winien on odpłacać? Tak sądząc, gardzisz nim, bo do ciebie należy wybór, nie do mnie. Roztropni ludzie powiedzą mi jednak, a także człowiek mądry, który mnie słucha, Job nie mówi rozumnie, a jego słowa są nierozważne. Należy więc Joba poddać dokładnej próbie, bo przemawia jak ludzie bezbożni, do grzechu swego bowiem bunt dodaje i pośród nas w dłonie uderza i mnoży swe słowa przeciw Bogu. A Elichu znowu zabrał głos i powiedział: Czy uważasz to za słuszne, coś rzekł? To jest moja sprawiedliwość od Boga? Powiedziałeś przecież. Co mi zależy i czy więcej zyskam, niż gdybym zgrzeszył? Chcę ci na to odpowiedzieć, i twoim przyjaciołom wraz z tobą: Spójrz na niebo i zobacz. Przyjrzyj się obłokom, jakże wysoko nad tobą. Jeśli zgrzeszysz, co mu przez to uczynisz? Czy mu zaszkodzisz, gdy pomnożysz swoje grzechy? Jeśliś sprawiedliwy, co mu przez to dajesz? Albo co otrzyma z twej ręki? Grzech twój dotyczy podobnego Tobie, a sprawiedliwość Twoja synów ludzkich. Podnoszą krzyk nad nadmiernym uciskiem, pod ramieniem mocarzy wołają o pomoc, ale nikt nie zapyta, gdzie jest Bóg, który nas stworzył, ten, który noc napełnia pieśnią radosną, który uczynił nas bardziej pojętnymi niż dzikie zwierzęta, uczy nas mądrości przez ptaki niebieskie. Tak więc wołają i nie są wysłuchani, z powodu pychy złośliwych. Zaprawdę Bóg nie wysłuchuje mowy podstępnej, ani nie zważa na nią wszechmogący. Chociaż ty twierdzisz, że go nie dostrzegasz, sprawa twoja jest przed nim, w nim więc pokładaj nadzieję. A teraz, gdy gniew jego nie płonie, czyż on nie zwraca uwagi na przewrotność ludzką? Job w sposób próżny otwiera swe usta i nierozumnie mnoży swoje wypowiedzi. Elichu mówił jeszcze dalej. Poczekaj trochę, pouczę cię, bo jeszcze przemówię w sprawie Boga. Z daleka przynoszę mą wiedzę, ukażę sprawiedliwość Stwórcy mego. Naprawdę słowa moje nie są kłamstwem, stoi przed tobą mąż, mający doskonałe rozeznanie. Wielkoduszny jest Bóg i nikim nie gardzi, a serca czystego nie odrzuca. Nie pozwoli żyć grzesznikowi, ale ubogim oddaje sprawiedliwość. Od prawych oczu swych nie odwraca, z królami na tronie ich osadza, umacnia ich na wieki i wywyższa, i oto jeśli okowami są ściśnieni, spętani powrozami utrapień, wówczas ukazuje im ich czyny i to, jak ciężkie są ich przestępstwa. Otwiera ich uszy, aby ich upomnieć, zachęca, by odstąpili od złego. Gdy usłuchają, służą mu, dopełnią dni swoich w szczęściu, lat swoich w dobrobycie, a jeśli nie usłuchają, wyginą od miecza, umrą w swoim zaślepieniu. Są zatwardziałego serca, trwają w gniewie, nie wołają o ratunek, choć są skrępowani. Dusza ich umiera w młodości, a życie ich jest jak życie nierządnic. Przez nieszczęście Bóg wybawia nieszczęśliwego, otwiera mu oczy przez cierpienie. Również i ciebie wyrwałby z utrapienia, postawiłby cię na miejscu przestronnym i stół twój zastawiłby tłustymi potrawami. Aleś ty zasłużył, by sądzić cię jak bezbożnika. Sąd i prawo cię dosięgną. Strzeż się, by nie zwiodło cię bogactwo, a wielkość okupu nie zmyliła. Czy narzekania twoje uwolnią cię z ucisku? Czy ocali potęga twojego bogactwa? Nie tęsknij do nocy, która wytraca narody. Strzeż się, abyś się nie skłonił ku nieprawości, chociaż jesteś doświadczony cierpieniem. Oto Bóg jest wzniosły i wspaniały w swojej mocy. Gdzież jest mocarz podobny jemu? Kto chce mu drogę wytyczyć i któż mu powie, źleś uczynił? Pamiętaj byś wychwalał jego dzieła, które ludzie sławią w pieśniach. Aleś ty zasłużył, by sądzić cię jak bezbożnika. Sąd i prawo cię dosięgną. Strzeż się, by nie zwiodło cię bogactwo, a wielkość okupu nie zmyliła. Czy narzekania twoje uwolnią cię z ucisku? Czy ocali cię potęga twojego bogactwa? Nie tęsknij do nocy, która wytraca narody. Strzeż się, abyś się nie skłonił ku nieprawości, chociaż jesteś doświadczony cierpieniem. Oto Bóg jest wzniosły i wspaniały w swojej mocy. Gdzież jest mistrz podobny jemu? Kto chce mu drogę wytyczyć i któż mu powie, źleś uczynił? Pamiętaj, byś wychwalał jego dzieła, które ludzie sławią w pieśniach. Wszyscy ludzie je widzą, choć każdy ogląda je z daleka. Oto większy jest Bóg niż go znamy, a liczba lat jego nieprzeliczona. On krople wody zagarnia i ulewę czyni ze swego oddechu, deszcze, które spływają z wysoka obficie, spadają na ludzi. Kto pojmie rozpięte szeroko chmury i gromy jego namiotu? Najwyższy roztoczył nad nimi swą światłość, a morskie głębiny jego tronem. Tak utrzymuje on narody, i pokarm daje w obfitości, światło trzyma w swoich dłoniach i wskazuje mu cel wyznaczony. Grzmot oznajmia jego przyjście, a gniew jego zapala się nad bezbożnymi. Drży na to serce moje i wyrywa się ze swego miejsca. Pilnie słuchajcie grzmotu jego głosu i dźwięku, który się dobywa z ust jego rozprzestrzenia go po całym niebie a swoją światłość aż na krańce ziemi po niej rozbrzmiewa głos jego grzmi on przepotężnie nie wstrzymuje swych piorunów wszędzie dociera głos jego przedziwnie grzmi bóg swym gromem czyni wielkie rzeczy których pojąć nie możemy kiedy do śniegu mówi Padaj na ziemię, a deszczowi rozkazuje padaj mocno, na rękę wszystkich ludzi nakłada pieczęć, aby każdy śmiertelnik poznał jego dzieła. Zwierz dziki wraca do swych jaskiń i w legowiskach się układa. Od południa nadciąga huragan, a zima przychodzi z północy, natchnienie Boże lud się tworzy i ścina się mrozem wód powierzchnia. On obłoki nasyca wilgocią, a światłem swym chmurę rozpędza, On wszystko obraca dookoła, kieruje według swoich planów na okręgu całej Ziemi, bądź to karcąc Ziemię, bądź to okazując swoje miłosierdzie. Słuchaj więc tego, Jobie, powstań, rozmyślaj nad cudami Bożymi, czy wiesz, jak Bóg im rozkazuje? Jak w jego chmurze światło się rozpala? Czy rozumiesz coś z tego, jak chmury wiszą, cuda tego, który pełen jest mądrości? Dlaczego rozgrzewa się Twa odzież, gdy ziemia odpoczywa powietrze południa? Czy potrafisz razem z nim zawieszać chmury, mocne jak zwierciadło ze spiżu? Poucz mnie! Co należałoby mu powiedzieć? Nic nie zdołamy, bo jesteśmy ciemni. Czy trzeba go powiadamiać, chcę przemówić? Czy może ktoś rzec, chcę cię unicestwić? A oto teraz nie widzimy światła, bo chmury je zaciemniają. Od północy nadciąga światłość złota, Bóg, obleczony w majestat wspaniały. Jego wszechmogącego my nie dosięgamy, wspaniały w swej potędze i sądzie, niezrównany w sprawiedliwości, nie uciska nikogo. Dlatego lękają się go śmiertelnicy, on nie wejrzy na zadufanych w sobie. Jachwe odpowiadając Jobowi przemówił wśród burzy: Tuż jest ten, który zamysły moje zaciemnia bezrozumnymi mowami. Uzbrój więc, jak mocasz swe biodra, ja będę cię pytał, a ty mnie objaśnisz. Gdzie byłeś, kiedym ja kładł podwaliny ziemi? Poucz mnie, jeśli posiadasz taką wiedzę. Czy wiesz o tym, kto określił jej rozmiary, albo kto sznurem ją odmierzył? Na czym wspierają się jej podstawy, Albo kto założył jej kamień węgielny? Czy chórem śpiewały gwiazdy poranne i radowali się wszyscy synowie Boży? Kto bramą zamknął morze, Gdy się wzburzone wyrwało z łona, Gdy mu dał chmury za ubranie, W mgłę spowiłem głęboką jak w pieluszki, gdy mu granice wyznaczył i poustawiałem zawory i bramy i rzekłem, dotąd pójdziesz, a nie dalej, tu załamie się nawałnica twoich fal. Czy kiedyś w życiu rozkazywałeś porankowi, czyś wyznaczył jutrzęce jej miejsce, aby krańce Ziemi okryła i wyrzuciła z niej grzeszników? Ona zaś odmienia się jak glina pod pieczęcią. I mieni się barwami jak wspaniała szata Tak odjęta jest światłość grzesznikom I ramię potężne złamane Czyś dotarł aż do źródeł morza? Czyś się przechadzał pod nieodchłani? Czy rozwarto przed tobą bramy śmierci? Widziałeś może podwoje krainy ciemności? Czy pojąłeś jak daleko sięga ziemia? Powiedz, jeśli znasz to wszystko gdzie jest droga do siedziby światła i gdzie ciemności mają swoje miejsce? Mógłbyś iść nią aż do jej granic i znasz ścieżki do jej domu? Jeśli wiesz, toś się wówczas narodził i liczba dni twoich jest wielka, Czyś dotarł do ukrytych schowków w śniegu? Czyś widział zbiorniki z gradem, które zachowuję na czas klęski, na dni walk i wojen? Jaką drogą światło się rozprzestrzenia i wiatr wschodni rozchodzi się po ziemi? Kto drążył kanały dla ulewy i drogę grzmiącej chmurze wyznaczał, by deszcz spływał na ziemię bezludną, na pustynię, na której nie ma człowieka, by nasycić krainę pustynną i jałową, by step zazielenić trawą? Czy deszcz ma swojego ojca, albo kto spłodził na świat krople rosy? Z czyjego łona lud wychodzi, i kto zrodził szron niebieski, gdy wody na kamień twardnieją i ścina się powierzchnia głębiny? Czy możesz zacieśnić związek plejat, aby rozluźnić więzy Oriona, Czy wywiedziesz w swym czasie gwiazdę poranną i wyprowadzisz niedźwiedzicę z jej małymi? Czy znasz ty prawa niebios i wpływ ich na ziemię wyjaśnisz? Czy aż do chmur podniesiesz swój głos, aby strumienie wody spłynęły na ciebie? Czy na twój rozkaz ruszą błyskawice, mówiąc do ciebie, oto jesteśmy? Kto dał mądrości bisowi i rozumem obdarzył koguta? Kto dokładnie policzył chmury i zbiorniki niebieskie otwiera, by proch ziemi w bryły się scalił, a skiby do siebie przystały? Czy ty łup napędza lwicy, która głód lwiątek zaspokaja, gdy ukryte w swych legowiskach czają się w zaroślach, czekając wieczoru? Kto dostarcza żeru krukowi, gdy jego młode do Boga wołają i kiedy się błąkają, nie mając pożywienia? Czy znasz czas, kiedy koziorożce rodzą swoje małe? Widziałeś, jak rodzą gazele? Czyś obliczył miesiące ich poczęcia i czy znasz czas ich rozwiązania? Ledwo się pochylą, już rodzą swe młode. Młode ich wzmacniają się i rosną swobodnie, odchodzą i już nie powracają. Kto dzikiego osła wypuścił na wolność i kto górskiemu osłu rozwiązał pęta? Pustynie za dom mu dałem i za schronienie słone stepy. On drwi sobie z miejskiego zgiełku, krzyków poganiacza nie słucha. On góry przeszukuje za paszą i ugania się za wszelką zielenią. Czy dziki bawu chciałby ci służyć? Czy pozostałby choć noc przy twoim żłobie? Przywiążesz powróz do jego szyi i sprawisz, by bronował doliny za tobą? Czy zaufasz mu? Ponieważ siła Jego jest wielka, powierzysz Mu trudy Twej pracy, czy możesz liczyć na Niego, że zbiory ci zwiezie, że zgromadzi Twoje ziarno na boisku? Radośnie uderzają skrzydła strusia, ale pierze bociana też lśni. Jaja swe składa na ziemię i w piasku je ogrzewa. Zapomina, że noga może je zdeptać lub rozgnieść dzikie zwierzę? Twarda jest samica dla swych piskląt, jakby to nie jej były. Bóg pozbawił bowiem strusia mądrości i nie obdarzył go rozumem. Za to, gdy w górę się wzbije, drwi sobie z konia jego jeźdźca. Czy to ty dajesz rączość koniowi, kark jego grzywą przystrajasz? Czy to ty go pobudzasz, aby skakał jak szarańcza? Jego wspaniałe rżenie sieje trwogę, kopytem bije o ziemię, cieszy się swą siłą, pędzi na spotkanie z uzbrojonymi, drwi sobie z lęku, nie boi się niczego, nie ustępuje przed ostrzem miecza. Kołczan nad nim chrzęści, błyszczy oszcze i dzida. on zaś pędzi, rży i kopie ziemię, na głos trąbki nie czeka, na głos trąbki rży, ho, ho, i z dala już czuje bitwę, grzmiące rozkazy dowódców i wrzawę wojenną. Czy to za twoją radą jastrząb w górę wzlatuje i skrzydła swoje ku południu rozwija? Czy na twój rozkaz orzeł się wzbija i gniazdo swe na szczytach górskich zakłada? Na skale przebywa i przepędza noce, na skalnych urwiskach się gnieździ, stamtąd wypatruje swoją zdobycz, bo oczy jego widzą daleko, jego pisklęta krew wypijają, gdziekolwiek są polegli, on tam jest wszędzie. Zwracając się do Joba, Jachwe powiedział Czy ten, który z wszechmocnym spór wiedział, ustąpi? Czy może mu na to odpowiedzieć oskarżyciel Boga? Wtedy Job odpowiedział Bogu: O, oto człowiek jest za słaby, cóż ci odpowiem? Położę raczej rękę na swoje usta. Raz mówiłem i nie będę powtarzał, dwa razy mówiłem i już nic nie dodam. A Jakwe przemówił do Joba pośród burzy i tak powiedział, przepasz no biodra jak mąż dzielny. Będę cię pytał, a ty mi zdasz sprawę. Czy naprawdę chcesz wniwecz obrócić moje prawa, mnie potępić, aby siebie usprawiedliwić? Czy masz ramię jak Bóg? Czy zdołasz zagrzmieć głosem podobnym do Jego? Przyoblecz się zatem w potęgę i dostojeństwo, przystrój się we wspaniałość i chwałę, wylej twój gwałtowny gniew, spójrz na pysznych i upokórz ich. Zwróć spojrzenie na każdego zarozumialca, zmiażdż grzeszników na miejscu. Pogrzeb ich wszystkich razem w prochu, oblicza ich zamknij w ciemnicy. Wówczas ja sam cię za to wywyższę, że twoja prawica zdołała odnieść zwycięstwo. Oto hipopotam, którego stworzyłem wraz z tobą, jak wół karmi się trawą. Spójrz, siłę ma w swych lędźwiach i moc ma w muskułach brzucha. Ogon swój wznosi w górę jak cedr, ścięgna jego łód są mocno związane kości jego jak rury miedziane nogi jak stalowe pręty wybitny to twór boży ale stwórca może miecz swój do niego przyłożyć góry mu dostarczają pożywienia i wszystkie dzikie zwierzęta które tam harcują Spoczywa pod łodygami lotosu Kryje się w trzcinach trzęsawisk Gęstwina lotosu użycza mu cienia Ochraniają go wierzby potoku Gdy rzeka wzbiera, on się nie lęka Jest spokojny, choćby mu Jordan sięgał do paszczy Czy kto zdołał chwycić go od przodu Albo sznur mu przeciągnąć przez nozdrza? Czy krokodyla złowisz na wędkę lub sznurem mu język skrępujesz, kolcem przebijesz mu nozdrza, a łukiem przewiercisz mu szczękę? Czy zwróci do ciebie błagalne prośby, czy będzie z tobą rozmawiał łagodnie, czy zawrze z tobą przymierze, obłaskawisz go jak sługę na stałe, czy pobawisz się z nim jak z ptaszkiem, przywiążesz go jako zabawkę dla swoich córek? Czy mogą nim kupczyć rybacy, czy dzielą się nim handlarze? Poprzebijasz mu skórę grotem i głowę harpunem rybackim? Jeśli tylko położysz na nim swą rękę, rozpoczniesz walkę i już jej nie podejmiesz. Oto jak upadną twoje nadzieje. Sam jego widok już cię porazi. Któż jest tak śmiały, aby go rozdrażnić? Kto mu stawi czoło? Któż wystąpił przeciw niemu i ocalał. Wszystko pod niebem do niego należy. Nie przemilczę o jego członkach ani o sile i wspaniałej budowie. Kto odsłonił kiedy kraj jego pancerza? Kto przystąpił do niego z podwójnym wędzidłem? Kto rozwarł wrota do jego paszczęki? Grozę budzi rząd jego zębów, grzbiet jego jak łuski tarczy, spojone ze sobą jakby pieczęcią. Jedna do drugiej ściśle przylega, nawet powietrze nie dostanie się pomiędzy nie. Tak mocno jedna z drugą jest związana, że spojeń nie sposób rozłączyć. Kiśnięcie jego światłość rozsiewa, a oczy jego są jak powieki zorzy. Z paszczy jego płomienie buchają, tryskają iskry ogniste. Z nozdrzy jego dym wychodzi, jak z nagrzanego wrzątkiem kotła. Oddech jego rozpala węgle, płomień dobywa się z jego paszczęki. W jego karku jest siedlisko siły. Wokół siebie postrach sieje. Mięśnie jego cielska przylegają do siebie spojone z nim nierozerwalnie. Serce jego jest twarde jak skała, Nie do zdarcia jak dolny kamień młyński. Kiedy się podnosi, truchleją najpotężniejsi bogowie. Z przerażenia tracą ducha. Gdy się go uderzy, miecz się go nie ima ani dzida, włócznia czy strzała. Żelazo uważa za słomę, a spisz za spróchniałe drzewo. Nie płoszy go strzała z łuku, a kamień z procy dla niego jak plewa. Maczugę uważa za trzcinę, drwi sobie z lecącej włóczni, pod spodem ma ostre skorupy, znaczy nimi bruzdy na mule, zamienia głębinę w kocioł kipiący, mąci morze jak flaszeczkę z wonnościami, pozostawia za sobą smugę światła, głębia zda się okryta siwizną, nie ma równego jemu na ziemi. Stworzono go nieustraszonym. Z góry spogląda na to, co najbardziej wyniosłe. On, królem wszystkich dumnych stworzeń. Na to Job zabrał głos i tak odpowiedział: Wiem, że ty wszystko możesz i że każdy zamiar możesz przeprowadzić kimże jest ten który bezrozumnie zaciemnia twe plany mówiłem o rzeczach których nie pojmowałem o sprawach zbyt dla mnie wzniosłych których ogarnąć nie zdołam wysłuchaj mnie pozwól mi mówić pragnę zapytać zechciej mi odpowiedzieć dotąd wiedziałem o tobie tylko z tego com zasłyszał lecz teraz oko moje ciebie widziało Dlatego sam siebie obwiniam i pokutę czynię w prochu i popiele. A skoro Jachwe wyrzekł te słowa do Joba, zwrócił się do Elifaza z Temanu. Gniew mój zapłonął przeciw tobie i przeciw dwom twoim przyjaciołom, albowiem nie mówiliście o mnie tak prawdziwie, jak sługa mój Job. Weźcie teraz siedem cielców i siedem baranów, po czym udajcie się do mego sługi Joba i złóżcie ofiarę całopalną za siebie. Zaś sługa mój Job niech się za was modli. Tylko przez wzgląd na niego nie ukażę was, choć nie mówiliście o mnie, jak to czynił sługa mój Job. Poszli więc Elifas z Temanu, Bildat z Szuach i Cofar z Naama, i uczynili tak, jak jachwe im powiedział. Jachwe zaśmiał wzgląd na modlitwę Joba. Potem Jachwe odmienił los Joba, gdy on modlił się za swoich bliskich i pomnożył Jobowi w dwójnasób wszystko, cokolwiek posiadał. Wówczas przyszli do niego wszyscy jego bracia, siostry i wszyscy dawni znajomi i jedli z nim chleb w jego domu. Ubolewali też nad nim i pocieszali go z powodu nieszczęścia, jakie Jachwe zesłał na niego. Każdy dał mu po jednej sztuce srebra i po złotym pierścieniu. A Jachwe błogosławił Jobowi w ostatnich czasach bardziej aniżeli na początku. Miał on czternaście tysięcy owiec, sześć tysięcy wielbłądów, tysiąc par wołów i tysiąc oślic. Miał także czternastu synów i trzy córki. Pierwszą nazwał Gołębicą, drugą Kecią, a trzeciej dał na imię Róg Antymonu. W całym kraju nie było kobiet równie pięknych jak córki Joba. Ojciec ich przekazał im część dziedzictwa na równi z ich braćmi. Potem żył Job jeszcze sto lat, i oglądał swoich synów i wnuków aż do czwartego pokolenia. Job umarł jako starzec syty dni swoich.